Kpamba zaaha n-ti tabili ti parliamentary candidate ni party kpamba ni paɣasara ni nachimba gbambaŋa. Zuŋɔ suhupiɛlli saha ka ti sani ŋɔ. Suhupiɛlli maa mi bi yi shɛli polo pahila yi gbambaŋa nima yinim m-boli. N tɛha bɛ ni pii ma ka n kpe office n ni kana kpiŋ ti puhi gbambaŋa kpamba. Bɛ bi niŋ ma yɛtɔɣ wɔɣila. Yɛla dibayi ko ka bɛ yɛli ma. Di bi bɔrila street light ni ka bɔri speed ramps ni dama lɔra chani pam n-kuri bɛ daadama nim ni binkɔri palli maa zuɣu. Di tam maa street light dibata n-daa beni, dibanahi ka bɛ yɛn ni bɛ bɔri dibanahi pahi di niŋ dibanii. Naawuni yi ko ni ka n chaŋ nti chaŋ a dibanu kana. Speed ramp maa zaɣ kura n-daa beni ka di daa pa standard one. Pumpɔŋɔ ka so yɛn yɛli speed ramps maa di beni ka ti yuli bingbaliga ŋɔ kpaŋmaŋ zuɣu ka yɛli ni ti yɛn tibigila bingbaliga ka bingbaliga yuli di paai luɣili kam din tu ni di paagi. Di mi Naawuni yiko puuni yi di shɛhira di niŋya. Bɔ n-chɛ ka yɛli ni di niŋya? Ti yi yuli ti Yendi Municipality ti malila 245 communities wato tinsi tinsi ni nyɛla 75. Tin kana ti kpuɣi open defecation free tuuku yɔɣu n-damdiba yini yini la ti ni yɛn tuuku zuŋɔ ti ni ʒi tab shɛli ŋɔ tinsi 291 n-saɣi ti li ka ti gahim yihi gbingbaliga n-duhi yi yuli n-yɛli ni yinim nyɛ leader zaŋ chaŋ lala ODF maa polo bee open defecation maa polo. Di zuɣu ka ti duhi yuli chaŋ katiŋa yi di shɛhira. Di zuɣu ti daa zaŋ local government minister ka o mini MP nim paagi MP nima n-dam dam dam 45 MPs bɛ daa kana yaŋ gbingbaliga bee na bi nya ba. Bɛ daa yɛn laɣim la Damongo Northern sector ŋɔ n-gbaai saawara zaŋ chaŋ open defecation maa ka ti nyɛba yi kpaŋ yi maŋ pam bɛ chɛ ka sokam kana ti yuliya ka kuli ti paɣisiya ka bɛ zaŋ MP nim paai 45 n-ti paai local government minister maŋmaŋa ka di zaŋ o na gbingbaliga. Di nyaaŋa ti zaŋ UNICEF country director o mini o nyaaŋa waɣila waɣila ni o 12 bɛ daa kana yiŋɔ gbingbaliga yi daa bi nya ba. Di nyaaŋa Canadian ambassador o daa niŋ alikauli ni o gba kana ti nya yi kpaŋmaŋa ka biɛɣu dali maa ti yɛn neegi ka o go ka tim tuumba paɣasara noli n-daa nyɛ ba. Shimiinsi maa bɛ niriba ayopɔin ti daa zaŋ ma na yiŋɔ, yi daa bi nya ba. Dinnim maa zaŋ yi yuli chaŋ katiŋa. Lala maa ka ni shɛŋa bɛ kana maa zaa, di nyaaŋa na yɛn ʒila aliheri shɛŋa na yi ʒi yɛla. To di zuɣu ka ti naan yi nyaaŋa n-yɛli ni alaafee yubili ŋɔ maa shee ti zaŋ la n-tɛha yi yuli ti chief compound nima ŋɔ waa yihila di ko. Chief compound ka Northern region ti ʒi tam shɛli ŋɔ ka di ni tooi deei zaba kaman dimbɔŋɔ ŋɔ. Di OPD ka n yɛli maa yuli ya pɔri shɛli di be ŋɔ. Chief compound tooi be Northern region ka baŋ lala. To di zuɣu yɛli binshɛɣu kam nyɛla special. To di zuɣu Chiefs compound maa ŋun nyaaŋa nɛsi nim kpɛbu shee standard rooms yi nyɛla din ʒɛya ŋɔ. Di zuɣu yi binshɛɣu kam ni yi nyaaŋa maa din waligiri ko maa ti bɔri ni di na kuli chanila tooni. Ti ni tɛhiri aliheri shɛŋa din ni kana la, Naawuni yiko ni o nami lala gomnanti shɛli din beni ka lala niŋ ŋɔ maa di yi kuli beni zaŋ chana di zaa ni kana. Amaa ti yi niŋ fali waɣili, ti yi niŋ fali waɣili ka di taɣi Naawuni ku niŋ lala, ti tɛha ni zani soli ni, Naawuni di saɣi lala ti ti. Di zuɣu ka n yɛn kpaŋsi ya tuuli, n yɛn kpaŋsi ya mi ni bini ŋɔ maa, Chiefs Compound maa, yi bini n-nyɛ li, yi dahalali bini n-nyɛ li. Gomnanti n-zaŋ liɣiri yo, amaa pumpɔŋɔ yi bini n-nyɛ li. Ti booni shɛli DPAT, DPAT liɣiri ka Assembly zaŋ yo 214,000 plus ka di zaŋ zaŋ tum tuma maa. Amaa pumpɔŋɔ yi bini n-nyɛ li. Zuɣu gbibi ya li kaman yi zahila bini n-nyɛ li. Di chɛliya ka wuni ti du, ka yi chaŋ mɔri bilini ti taɣili ka bɛ nyo buɣim, bɛ nyo mɔɣu ka mɔɣu ba bee ka bɛ yɛn gbi soba ka nyo mɔɣu ka kana ti di duu ŋɔ, di niŋya lala. Guli ya li Naawuni zuɣu, yi bini n-nyɛ li. Din bɔri ni tuuntumdi maa ni bɔri sɔŋ shɛlikam, sɔŋ ya ba. Tɔ! Kaman ni pun yɛli la, aliheri shɛŋa ti ni bɔri ti ni tɛri ni di kana maa, ti yi yɛn kana shee ti chɛmi ka biɛɣu dali maa neegi 7 December, ka ŋunkam zaa daa kana ni o ti vooti, ka o vooti ŋma Nana, ka vooti ŋma Alhaji Faruku, dini yɛn tiligi ti. Nyama, n tɛhiya ti yi vooti lala Alhaji Faruku mini Nana maa, pa bini ka ti bɔri ka vooti ba, ti maŋmaŋ ka ti bɔri ka vooti maa. Ti ni yɛn yɛli ni kadama ti yuri ba mi hali ti bɔhim ti maŋa ka anfaani bɔ ka bɛ mali ti ti. N tɛhiya ka gbuŋgbaligu ku Dagbaŋ zaaha. Dagbaŋ zaaha ni Dagbani ŋun be luɣili kam ni daadam kam ŋun be Northern Region. Di tuya ni o yuli ya yiŋga, ka yɛli ni vooti shɛli ni ka ni o maa ti ka ti ni yɛn voori shɛli pahi la Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ni o MP nima. Yi zaa daa mi binshɛɣu din be Dagbaŋ ka di nyɛla Northern Region zaa ka daa be. Ti yino kam daa ʒiya ti daa bi ʒi n-tabili ti daa gbihira ti daa bi gbihiri paari ti puli ni. Din ni mali saha ti pun tam do bilichisi shɛli Nana Addo Dankwa ni bo ti ti ŋɔ ti zom Naawuni ka di lebi gutulinima. Hal ti yi lebi gutulinim gba di tu nti vooti li. Yoo, Dagbamb yɛla ni guli tuli yi chɛ pini tibu, amaa wula mi labisibu. To di zuɣu Dagbamba, Dagbaŋ, Nana Addo o ti ti suhudoo, ti gba labisim suhudoo maa wumpaɣa nti ti Nana Addo ka o chaŋ tooni. Di zuɣu ka ti yɛli ya, For more for Nana to do more. Naawuni ni sɔŋ ti.